Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putuih pandang ka dunia, pulang dunia ka akhirat, cupak jo gantang alah panuah, ukua jo jangko nan lah sampai, bilangan hari nan lah tibo. Nan punyo datang manjapuik, nan mananam tibo mambubuik. Indak buliah sukatan padi, sukatan balah dalam parahu. Indak buliah kandak hati, kandak Allah juo nan balaku. Dipancuang talang ka lurah, labiahnyo ka junjuang siriah, malang indak dapek kito tulak, mujua indak dapek kito raiah. Panjang palapah singkek talido, panjang dilangkah singkek tapinto. Marpati tabang ka jirek, tibo di jirek mamakan padi, kok sakik alah diubek, kok diubek balalu pai. Aturlah namo pakiah, indak buliah ka bawah lai, ajarullah datang mamanggia, indak buliah batambah lai. Alah pulang ka rahmatullah urang tuo kito, satantang janazah baliau, dilangkokkan syarat dengan rukun, dimandikan lalu dikapani, disambahyangkan ampek takbir, mangko dianta ka pandam pakuburan, ka tanah nan lembang, ka rumpuik nan layua, ka kasiak nan taputiah, ka alam nan sunyi, ditutuik ratiah nan sabilang. Doa sapatah panyudahi, kok balayia lah sampai ka pulau, kok bajalan sampai ka bateh nampaknyo. Kami sabagai ahli waris namonyo, di ateh namo karajo nan bapokok, silang nan bapangka, nan takana di hati, takilan dek mato. Maklumlah almarhum salaruik salamo nan ko, kok lamo hiduik banyak nan dirasoi, kok jauah bajalan banyak nan tampak. Kok ado nan tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, takasa bahaso, talanjua bicaro, marawik talalu runciang, mamapek talalu ka pangka. Kok ado utang nan babilang janjang, dibaban nan babilang kapalo, utang ameh, utang jo perak, buliah dituntuik kapado ahli waris. Tapi baa utang di muluik nan mabarati jalan ka akhirat. Kami sabagai awak ahli waris mamohon kapado kito nan basamo, kapado bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak sadonyo, mamohon karilaan supayo dapek mamaafkan arwah baliau, supayo dapek baliau manghadapi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan katanangan. Agar sudi mamaafkan baliau, untuak kami sabagai ahli waris mangucapkan ribuan tarima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.